Ora semadi hita saluhutna. Dihamu amanami inanami suang-suangoni anakonami. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Taparade rohata, tapuji tuhata sian ede nomor 500 walu sada ta ede hona sada satu tolu.
goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadiana tumo palangit dohot tanoon. Amin. Say tongdo mamerengi mataku tu Jehovah, iba na do mangenet patu sian jorgong, say do pakkon maau jala asi roham diau, ay pujung jala dangol doau, hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku, ale di bataku, marhaposan tu hodo au, say unang paila au. Haleluya. Haleluya, Martang yang mahita, ale amanami na di banua gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang di olani ho anakmu na sasadai, dilehon ho do ibana humokop hami, mamorsan dosa nami, sahatu ho au pinorsilangi, say patoguma rohanami, asa unang ganggu rohanami makaporsiaib, hasesaan ni dosa nami, asa unang madele hami ala ni dosa nami, alay say papositutu rohanami, diasi ni roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Hudul mahita. Tapuji Tuhata sian ede nomor 560 sada taid dehonai sada 1 2. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, iman anienet sian patik paupaton dohot lapatanna, songonon madidok disi. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dinaonom ari ma ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Aidi naonomari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata, Jehovah ari paradianan nai, jala di parbadiai. Lapatanna, ikon dihabiari rohatta debata,
jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hata di debata, ikon badiado hata di debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta, tumangihon dohot mangguru hosa. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tuado pandi debata hobar tupatik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Tabigema pujian korsian ama. Tapuji Tuhan ta sian ede nomor 680 taide hona sada dohut tua.
poti dosa tanda godangi dia dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasana adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Naro hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami. Marhitesian pangalau sion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi parangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutu do rohana dohami hona uhum. Alani dosa nami i. Alay na tarsol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asima roham dihami ale debata nami. Pardengan basa jala parasi roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di porbadia tu roha nami be. Asa tarbahin hami mangoloiho. Di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan uluan nasora sudah. Na pinabraga bagam di akan naporsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Romahamu tuau asa mangolut tod dimuna. Ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dadap. Bartardo bahinoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin hudul mahita. Tabigema korsian sola gracia. Tapuji tu hata sian ede nomor 410 sada ta edehon ayat sada dohot tolu. Nang perara dosamu Ias di batu daru Nampelara dosamu Ias di batu daru Nadat songon hasumba Songon ikakdo Nampelara dosamu Nampelara dosamu Ias di baitmu darhu Ias di baitmu darhu Sesaon na dosamu Nang dibalasot Tuhan Sesaon na dosamu Nang dibalasot Tuhan Tu Jesus na luja nesesabampo sesa
na dosamu, na dosamu, dan dibalosot Tuhan, dan dibalosot Tuhan. Hatani debata nagabi epistel di mingguta sadarion tersurat di Yohanes 4 ayat 26 ayat 20 sahat 26 tajahama marsikat sorin songonon marido disi didolokado martangiang ia opunami gabe didok hamu ikon Jerusalem do pertangiangan Dungin na Jesus mamadok ibana, porsiya mahodia winang, naromatikina, gabedak ko labe dulukan, manang Jerusalem pertangyangan tu amay. disobbahamu do naso binotomuna huboto hami do nahusobbahami ay bangso Jahudi do haroroan ni haluaon. Alay naromatikina, jalanung ngaroy nuwaing, gabe di bagasa todi do tasitongan, martangiyang akka pertangiyang natutu tu amay. Ayak kapartangiang nasongoni di pangido amay. Tod do anggo debata asa akka na martangiang tu ibana patut martangiang di bagasan todi dohot hasitongan. Dungi didok boru-boru mamadok ibana. Hubo todo naneng ro Mesias na maragawar Kristus. Ia dung ro ibana berita honon na do saluhut na itu kami. Dungi ni na Jesus mamadok ibana au doi namakatai dohot ho. Ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tabigema pujian sian kor ina.
Tapuji Tuhata sian Eden nomor 125 taide honai sada doh tolu. Olan sadade Tidakon ma hapor siyaw tay, songon na hina tidakon ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya to di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus. Namate terpajal do ibana di hau pinur silang. Na tuat tu banua toru dung ditanom. Namulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lau hudul tu siamun di debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disimay ibana pamamulak sugot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu do sugot daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Kudul mahita, tapi ge matiting na masa dohot na naing si pamasaon di huriatta. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapi ge majo titing na masa do na naing si pamasaon ni huriatta, titing HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda di Minggu Okuli. Minggu tanggal 12 Maret 2020. Topik ni minggu ta ima marsoba sian nasaroha tu debata. Na perjolo di hari Senin tanggal 10 Maret 2020 di patupa pertanyaan sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga PH Huta Barat Inang Boru Simanulang di sektor 5 di bagas ni keluarga Butar-Butar Inang Borsitorus, di sektor pitu di bagas ni keluarga Pajaitan Inang Borsiregar. Dohot di hari Rabu tanggal 15 Maret 2020. Pertanyaan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga B Sinabela Inang Boru Marpaung. Di sektor 4 di bagas ni keluarga Situa BS Samosir Inang Boru Simanukkalit. Doho di sektor onom di bagas ni keluarga JA Simajutak Inang Boru Pangaribuan. Alamat Boy Mataida di titing ni huriatta. Napaduahon. Khobar tu data na masuk tu huriatta torop ni ruas na marulang tahun di bagasan menggon godang na 30 sada halak.
hatane debata imana tersurat di Pesalmen 32 ayat sia. Dai jala idahamu dengan bahasa ni Jehovah, martua ma bawa nama haposat tu ibana. Tu sude ruas ni huriata nama ulang tahun, upasaha tamima selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Napatuluhon anak lahir. Di hari Senin tanggal 27 Februari 2020 di basa-basa hotu hatama sadarak danak boru di keluarga M Manulang boru Pasaribu ipas dodak danaki suang songoni nang natoras nape maringanan di perumahan Korem Kruing nomor 240 sia masuk sektor pitu. Nah di hari Rabu tanggal sia Maret 2020 di basa-basa hotu hataro sadarak danak boru di keluarga P Nainggolan inang boru Syaturi ipas dodak danaki suang songoni nang natoras nape maringanan nasida di jalan Sambutan Pelita Opat RT 013 masuk sektor 5. Tukar mimbar pelayan Purtimer HKBP distrik 27 Borneo. Khobartu program kerja HKBP distrik 27 Borneo di hari Minggu tanggal 10 sia Maret 2020 di Patupa tukar mimbar Pangulan Nagok Tiki HKBP distrik 27 Borneo. Khobartu tukar mimbar distrik Tapatupa do papungupilian amplop khusus laho operasional distrikta. Persembahan pendukung dana program Huria. Sadarion Tapatupa do papungupilian amplop khusus laho mendukung dana program Huriata. Penambahan guru sekolah minggu untuk membantu pelayanan sekolah minggu HKBP Sentosa agar lebih maksimal dibutuhkan penambahan guru sekolah minggu sebanyak 3 orang bagi setiap orang yang terpanggil untuk melayani dalam pelayanan sekolah minggu dapat mendaftarkan diri ke Amang Rudi Lubanturuan atau Inang Pendeta DL Tumanggor atau dapat menghubungi Parhalado. Nomor 7 telah terpilih pengurus PGI Provinsi Kalimantan Timur. Nama-nama kepanitiaan dapat dilihat di lembaran warta jemaat. Napawaluhon Basar dan Konsermini mahasiswa DS Natalis. Sadarior di Patupa do Basar sekaligus Konsermini dari mahasiswa DS Natalis Samarinda diminta partisipasi dari seluruh jemaat. Laporan keuangan Minggu tanggal 12 Maret 2023. Penerimaan Huria 45%, 15.046.662 rupiah. Penerimaan pusat 55%, 14.346.750 rupiah. Penerimaan pembangunan 980.400 rupiah. Penerimaan kategorial kosong. Pengeluaran Huria 45%, 13.403.762 rupiah. Pengeluaran pusat 55%, 14.346.750 rupiah. Pengeluaran pembangunan 12.100.000 rupiah. Pengeluaran kategorial kosong. Saldo kas Huria per 7 Maret 328.653.746 rupiah. Saldo kas pusat per tanggal 7 Maret karena sudah disetor jadi 0. Saldo kas pembangunan per tanggal 7 Maret 218.263.912 rupiah. Saldo kas kategorial per tanggal 7 Maret 7.670.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 554.687.658 rupiah. Pasapuluhon pelayanan ke Gereja Pagaran
jadwal organis dohot prokantor dohot titing parepengon boy mataida di lembaran titing naung di share di ganup sektor tabe di pasu-pasu huriat pasu-pasu tuhat tama huriana songoni ma titing namasa dohot nana yang si pemasaon ni huriata ope tapasada marohata martang yang mahita puji-pujian moliate di pasar rohanami tuho alia manami na berhabangsa di Banugijang di siala di paluas soro pehami Tuhan akar wasmon na masihol mabege hatami di paluas soro hay marpungu di bagas joromon atok Tuhan alani atok Tuhan pasu-pasu mahami pasu-pasu ng pikiran nami buka rohan ng pikiran nami atok Tuhan asang giat hatam na naik pinasahan inaposomi boy diat tusihami jala boy ibuak kami mulak atok Tuhan ang giat hatami matperbuay jala adong buhal nami di panggulon nami si ganupari songoni petong nang naposom na naik pasahat ni inang bibel pro nami pasu-pasu na sidat tok Tuhan asang giat marhite-hite na pinasahat na sida budiat tu si hami hatam jala ang tabay habis tarod na sida tabay habis sugon asang giat tok Tuhan lamu boy diat tu si hami hatami moliate mo Tuhan nang diaka pasu-pasum nang pinasahat mi tu hami ganup di nasa minggu na tok Tuhan muliate gudang do di pasatami tu tok Tuhan ala di loko di hami hakahai pason songoni nang akaparkerjon nami tok Tuhan di pasu-pasu tok Tuhan muliate mo Tuhan nang diakari mangihu tok Tuhan mangidu mangelik do hami totong tok Tuhan asa totong tok Tuhan pasu-pasu hami pasu-pasu akan niulan di tangan nami pasu-pasu akaparkerjon nami pasu-pasu nang akausaha nami tok Tuhan asang giat adok pakyon nami di parngulun nami si ganupari pakyon nami nang memuji pasangap guarmi moliate mo Tuhan diaka ruasmu petok Tuhan na tongon marulang tahun di nasa minggu tu harapan nami na sida tok Tuhan asaho na mabay pasu-pasu mi na sida acara-acara tong na sida tok Tuhan berhite-hite nataba umurna lamu ditabba na sida asini rohami itu na sida tok Tuhan pasau sudia kasinakan ni rohana pasau akasita-sita na tok Tuhan jala leho nakkan ni luar na tok Tuhan asang giat marlas ni rohana sida dina manguduti akka ngulung-nguluna muliate mo Tuhan nakpasoni akkan na tua-tua nami na boy rapat dohot tami akkreditikyon malate kami tok Tuhan itak liak ko hay paso dina sida tabay nang hahi paso tujulan na tok Tuhan sarong ko akkan na tua-tua nami akkan nang sola gracia boy do petok Tuhan adong panutan nami di namang ulahon uria mo nantok Tuhan moliate mo Tuhan beron nami runang ditangyang nami dia napi pasu-pasum dua dagdanak ni huria matok Tuhan ima di keluarga manulang buru pasaribu dohot di keluarga penenggulan buru siat turi tok Tuhan tuhoro pasaton nami tok Tuhan dagdanak tapi nalom mahomo tu nasida tok Tuhan biam medat dana kita Tuhan dana gabay buri-buri magodang tok Tuhan jala tok kemapanay na iton pasu-pasu nang natua-tua na pasu-pasan naturas na tok Tuhan asang giat bohi pasipas na sida di namasari di na manguluti ak keperngulon na lao banon na tuaka peperanna moliati mo Tuhan tagyak konon nami dotong diak karuasmu molo tungadong na dibaga sa parsahito na tok Tuhan tuhoro paston nami na sida sa ho na pamalupo na kanamarsay tok Tuhan talumobi di boto hami na namen waeng boru ni huriami imasya street na iborhu na siya sektor tolu doho nyonya pasaribu boru tabunan na siya sektor onom tongon waeng name di rumah sakit tok Tuhan mangidu mangilik kami tok Tuhan apehon matanganmu na badiyai asang giat tumibu hipas pematang nasida tok Tuhan pasu-pasu sujak ka obat na pinangan nasida ang giat marhite-hite tok Tuhan bolong akasahit bolong aka nahatsid na di tahun nasida Tuhan pasu-pasu ng keluarga ng paramedis asang giat sabar na mengurusi diak ka na marsahit muliati mo Tuhan nakpasudiak ka program ni huriami tuhoro totong kami mangidu asaho totong na pasoton ito Tuhan ajar-ajari ham Tuhan mangulahoni asang giat boy mardala program ni huriam pasu-pasu ng kapanitian ni huriam ito Tuhan na dipabakit ni huriam na mangulaw na kanabar di huriamon ang giat marhidahiti na sida boy atok Tuhan mardalan program ni huriam ito Tuhan Tuhan di bata manami nagurang na ido Panginoon nami tuho alay pos duruhan nami Tuhan
Najalomu jala tanghonomu sudia katangyang ni huriamon tong tangyang ni ruasmon. Alusan mo sudia katangyang nami ditikina sogo ta Tuhan. Mole ate mo Tuhan. Tiaku ni sudi pagidon nami. Jumulo urase hami sa dosa pangalason nami. Sanggiat unang ngalani mengabati asido orang kami na naik pas atau mirip itu kami. Jalo jala tangi matang yang namion mau pasatay marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata sian ede nomor 470 lalu laos di somma tapapungu pelian sadaa dohot sadabi. Tetap saya dehon madu hatta Yesus Osana Deus hono makok dolmai Mudan itu hadi doha koduane Tugang ekalas korong hati Mudan itu hakku doha Purirong hake, marolo kolo kondeke kati kongaseme, o hato aoni, nasoboy saltue, o mokop audo mate tuhaki. Warna asing dangadong adus soto arde Tuhan tu Yesus Kristus di mamalum rohaki Oho nama saki Sairok tu Tuhane Dan hoboy malum di baik Yesus Tung mudaran itu hakku doa Puriro hake, marolo kolo kondeke makiko kaseme, o hatu aoni, nasoboy saltue, o mokok audo mate tuhaki. Tangiang nami, di ede puji-pujian nami, sejalo mai dia dopamu. Nangale Tuhan hatam nanang tangihono nami,
ajari pergogoi perbisuhi hami, patau hamile Tuhan di hatam, asatok tomboi hulau kami i, dingolu nami sigalupari. Makuling mahwale Tuhan, ainunga rade hami, laho tumai hosa. Marhite Kristus Yesus, martanya kami Tuhan. Amin. Shalom. Horas. Selamat hari Minggu. Hatan itu hata, nagabi oja hadihita di bagasan tikyong, imana tersurat di buku Pesalmen, bidu 55, mamuka sen ayat sada, sahat rodi ayat 10 sada. Pesalmen 55, ayat sada, sahat rodi ayat 10 sada, songono mahatan itu hata takas mata paihut-ihut. Panunggulio di roha mamuji debata. Betahamu itai deho majahoba, itaulopoma partanobatoan ni hatuota. Ita dapat tema tujolo ni bohina, marhite-hite puji-pujian. Itaulopoma ibana, marhite-hite edde. Ai debata nati buldo Jehoba. Jala raja bolon mengatasi sude aka debata. Di bagasa tangan nado aka ojahan ni tanoon. Jala guru di ibana do pusuni aka dolo. Guru di ibana do laut. Jala ibana do tumo pasa. Jala tangan nado jumadihon tano darat. Beta hita manukap dohok marsoba. Marsinggang mahita tujolo ni Jehoba sito pahita. Ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni tanganna. Sadarion, out ditangihon hamu nian suarana. Unang ma takangi hamu rohamuna, songon uju di Meriba, songon ari uju di Masa, pangujunan di halongonan. Ujunan ni aka opumuna ahu, tung diuji ahu, atikpe naung diida nasida pabahenakku. Tung 40 tau bolo leleng na, ahu marbias-bias bida suduti. Jadi nikuma, bangso parrohalilu do nasida, alai, dang dita da nasida aka dalakku. Jadi pola maruari au di bagasan rimasu, molotung masuk nasida tu para dianakku. Ido sahat ni turpu jamitata. Dihita saluhunda damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Nunga takas jala nunga diodolhon hatani debata di bagasan tikyo dido panunggulio di roha mamuji debata. Jala topi mingguta dido marsoba sien nasaroha tu debata. Jala guarni mingguta ima minggu okuli. Saitong do mangaranapi mataku do Pak Jehoba. Mataku tetap terarah kepada Tuhan. Dihita saluhu nada mengdainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Disungguli do hita, bohado hita marsoba sien nasaroha tu debata. Bohado hita laho memuji-muji gowarni debata, mengagumi debata di perdalanan ni ngolutta. Jala di somma di paingot tu hita asa taridama songo dia do parsitu tuota songon sada kristek kita maradopon debata. Jadi unang holan asal marsoba tu debata, unang holan asal marminggu. Unang holan asal martangiang. Alai di paingot hita asa tarida ma songo dia do tutu. Bukti nyata di bagasan perdalanan ni ngolutta. Jala tapatuduho ni hita songon sada anak ni debata. Mulo di do marsoba sien nasaroha. Marsoba sien ias ni roha. Unang manian di bagasan namar mungut-ungut. Olo do songoni ate amanginang, rotu bagas joro, alai dan sian nasarohana ibana beribadah. Ro ibana tu bagas joro, alai, holan naga be patubu.
songon sada batu partu Tuhan tuaka donganna. Gabe manggugai donganna na beribadah. Godang dotong na songoni. Raji do ibana tu gereja alai raji muse do ibana muse mabain haguturon. Raji do ibana beribadah alai raji muse do ibana laho memecah-mecah. Godang do na songonon amanginang. Tanpa kita sadari nunga terlibat hita tusi. Alai tabereng ma tu diri taganu marsada-sada amanginang bohado tutu parsi tutuota marsoba sien nasaroha tu de bata. Unang do hola ro tu bagas joro rupani hape holan sahat tu bagas joro pitur makata hatai maun. Mulai sien nasahat sahat rodi ujungna peribadahan tetap makata hatai. Dak fokus ibana beribadah. Jalanmu senang, roh ibana beribadah tu bagas joro, holan napatu pa live mau rupani. HP nu ngamar dalan acara ibadah. Di tonga-tonga ni ibadah tetap live. Dukoni mu senang aktif ma di media sosial nakan, di perdalanan ni ibadai, asing marupani tuakat tim multimedia, naung diaturhon pelayanan nasida. Jadi di hita saluhna unang do hola saha di bagas joro hai guys ninakan. Batu tu nabohana manina rohakan. Jaladang mardia ibar diingana dia petaho tetap songoni. Ujung nagabi olo maju rohani dongan nakan naguturan inangon inakan. Unang manya dilebuku inangi inang rupani. Godang do nasongoni tanpa kita sadari kita sudah terlibat di dalamnya. Jadi hita unang gabe mabahen sogo rohani dongata. Unang gabe batu sandungan tuaka dongata. HP nakina dongata nunga fokus beribadah. Nunga kusuk ibana beribadah. Alai tetap tagugai rohana. Odo nama baen gabe tubuh ma na asing di bagasan rohana. Mulu saya songoni do peribadah hatta amanginang. Banina roha unang polaro tu bagas joro be. Mulu holana mengguturi ate. Alai molo benar-benar do ibana beribadah sian ias ni roha di bagasan nasai toktong makabiari Jehovah mertanyang ma di bagasan na benar-benar marsoba tua dopan di Jehovah. Unang do ibadah si paula-ula ibadah ta. Ro tu bagas joro ala rodongan na tu bagas joro. Raji dongan na raji do ibana. Martanyang dongan na martanyang ibana. Alai ibana sendiri dang binoto manang nasir rohana manang nadang. Alai molo songo kita manginang tarjauh hita asa di bagasan na benar-benar mersitutu ma hapor syota tua dopan ni di batang. Unang do hola patu du bajuna ro tu bagas joro kan. Gudang do na songo ni tiap minggu mergati-gati ma baju naon. Hola patu du tuduna adong di ibana. Unang gabi songoni ate amangina. Jalan musa dipakai mas sudiaka mas naon. Songo toko mas berjalan marupani. Kan? Godang dona songoni. Jadi di hita saluhuna tabereng matu dirita asa unang baku si paula-ulan ya kita. Unang gabi bersendiwara di bagasan ibadah tai. Alai benar-benar mahita di bagasan nase toktong patuduhon roha namar habiaran tua dopan ni Jehovah. Alai molo say songoni do hita marpepeng do hapor siota amangina. Ala sude hata naong ditangihon ibana, hata naong tatangihon marhite hata ni Jehovah. Keluar kiri, masuk kiri, keluar kanan, songoni nama rupani. Holan asal memolus nama rupani. Olo molo tading manang nasa kalimat kan? O molo so tading do boha museng ma. Alena pasti dihita saluhuna di jauh turpu jami tau kita memuji-muji goar ni Jehovah. Marsoba sian nasaroha.
Jala taingot unang gabi tapatakang rohatta. Unang gabi songon bangsa Israel hitam. Namasa nasida dia ka perhorsihan. Gabi madabu nasida tu pangujunan. Ala boha, ala say marungutungu nasida. Gabi muru do nasida do pak Jehovah. Ala dibuan nasida haruar sian tano Mesir. Muru nasida Musa tu si Musa. Utabo do hami di Mesir. Hape dibuat ko hami haruar sian Mesir. Manga somanga kami ninna rupani. Gabi khawatir nasida di pabahenan ni Jehovah. Di huaso ni di batang. Jadi dihita pe amanginang molonung ngasahat hita tu bagas joroon. Benar-benar mahita makabiari Jehovah. Di bagasan nasai tingkil tangi mahita di hatani di batang. Unang do di sodo hita alai rohata tuna asing kan. Neng marbona tau do pehami ninda musai kan. Na neng arisa do pehami ninda musenang. Bahkan di do ma musenang nagajanga mulo amang pendite na merjamita manangin dang bibil proi merjamita ninda musai kan. Gudang do tong nasongoni. Alai di hita saluhu na molorodo hita tu bagas joroon sepenuh hati marado perdebata. Ai tolor satonga masak do tabuate. Alai molo mangula ulaon na satonga dak tabu. Marsoba tu ado pani debata sepenuh hati, mangula ulaon sepenuh hati. Merhoba sian nasaroha, ikoni manian di tonga-tonga ningolutang. Unang nagabi satonga te. Rotu bagas joro alai neng dihojuk neng mulak. Lukoni musenan di tonga dalan, olo mulak hohom. Hape dang itu dope ibadah. Dang di jalo dope pasu-pasu. Jadi di hita saluh na marhite turpu jami taon di paingo parposal mek kita asa toktong mahita mangingot pabahenan ni Jehovah. Luar biasa do holong ni debata tuaka na tinopana. Jalam molonunga takagumi debata sian nasarohata na pasti. Taida sudia kapasu-pasun debata di perdalanan ni ngoluta disima ta puji debata ta sobba ma ibana. Ibana dona juma di hosa sudena. Ibana dona mangalehon nasa narikoti di perdalanan ni ngoluta. Danga dong tarbahik kita agia aha molo dang holong rohani debata namia di bagasan perdalanan ni ngoluta. Jadi nak kita pesaluhu na halonga bolod do. Na pinatupa ni debata di perdalanan ni ngolutaon. Di manogot niari, bohi tadungo, jala memang sepele di dia kana asing ate. Alai tadahal ongangat doi musenang, dia kana asing. Nama milangi, sude aka jadi-jadian ni debata. Boy dungo di manogot niari, boy beraktivitas di manogot niari, dohot selanjutnya dilihat debata basa-basa na tuhita. Molo dak taha mulia teho ni songon sada natino pani debata hita bajol manaso tahu diri nama hita maradupun holong ni rohani debata ate. Hape holam martangyang pe pasahato dirita pe sepenuh hati badang taulah di bagasa perdalanan ni ngoluta badang nabi no to biate. Di sidungo manogot niari pitor taleho marohat taon beribadah tu debata martangyang tu debata. Asa didongani di batahita di bagasan aka aktivitas ta. Alai terkadang godang do nasongoni amanginang nasopola peduli nasopola makari koton naraus di haporsionna. Allah bulu-bulu nih ninna rupanikan. Na boy do ni ule sude ninna musenang. Hapedang diboto ibana sadihari tikina marujung. Jadi dihita saluhna di bagasa perdalanan ni ngolutaon asa toktong manian mangerbang sude aka pasu-pasun di bata naung tajalo tu hita tapatuduh mai musenang maradopon di bata. Jangan pernah mendua hati maradopon naung tajalo se di bata maradopo persobota tu di bata. Unang doro hata lau tu dia hape hita di sonate.
Nah pasti ia manginang dang beribadah sian nasaroha biate. Ala nunga mardalani todina. Ulo do songoni musenang dak pola di hari kotobe di hari minggui. Ulo belum niar sogok matu bagas joro nina kan. Dang lau bemer minggu. Ujungna gabe lau mau piknik, lau mau mardalani tu dia. Jaladang di hari kotobe na beribadah. Marminggu di hari minggu nai. HP ido naki didok di patik papaton. Ingot tamu ma arif babadiahon ni debatanin na kan. Artina ikon taingo do patik papaton niate. Asa benar-benar tarida songot dia do hita tutu laho marsobah tu debata. Jadi di hita salu una ngadong rohasi paula-ula dia kahapor siotate. Songon naidao marupani songon na kudus. HP busuk di bagasan. Nanggabi songon niate. Unang do baga-baga do hitaro tu bagas joroon. HP pasahat to pilihan nape di pasaha mana di gopu-gopu. Idia nau buruk sian nau buruk ima di pasahat tu debata. HP di hita saluhu namar hite turpu jami taon. Bawalah persembahanmu ke altar Tuhan dengan sepenuh hati. Nama nada halongangan ni debata. Nama nada pasu-pasu ni debata. HPIP terkadang taha lupa hodo. Lato medisih ni narupani kan. Lak tu perhalarui do no sude inda musenang. Do takalan na asing. Ujung na jupang madisi tinggi hati. Jupang madisi roha si paula-ula. Jadi di hita salu na marhite turpu jami taon. Unang mania masa akan na marungutungu tate. Alai pasaha ma peliam mutu ado pani debata otik pei alai mulo denggad do ta pasahat na pasti amanginang jalo oni debata doi. Ai debata dang marnida sadia godang nate alai sian ias ni rohatai do pasahat ton. Godang peta pasahat tu debata alai molo dang sian ias ni roha do dang jalo oni debatai. Taida masih kain do si Habil. Bagak do di pasahat si Habil pilihan na tu debata. Ala di jalo debata pilihan ni angkina alai Roma si kain mamunu si Habil. Faktor kecemburuan nate. Unang gabi songoni na masa. Jadi di hita salu na sataboto mabohado tutu parsobauta tu debata. Asa unang satonga rohat tau marodu perdebata. Alai tetap mahita mamuji-muji debata mangedehon edena nasun badia. Ido digoraho parposalmen. Jala tarida doi di ngolu ni parposalmen. Na setoktong do ibana maporus dia sini rohani debata. Daktar bahin ni ibana mangalakka agia salakka pe. Molo dan tangan ni Jehoba nama nyopi ibana. Songoni manang di perdalanan ni ngolu tau namanginang. Unangga beta palua tangan ni Jehoba. Alai hita sendiri saya toktong do palua hon tangan ni debata. Nunga ditogu hita alai. Saya tetap do pe hita tartai rohata tu hadosaun. Tartai rohata tu aka kejahatan. Jaladak kaposak kita di sudi aka ulaulata. Gudang do nasongoni. HP di do debata molo haposa do hita dina umet haposa do hita dina ubalga. Pasahato ni debata do musenang aka pasu-pasuna tu hita. Alai taingok maamanginang molo olo do hita mabuat na sohakta dakta tapota dang dayota na tama. Dang dayota na dinggan. Dang idauta pasu-pasu ni debata. Boi mata dala ni nuaing alai mersogot taduan taidama. Jala ido astuan sian patik na sapului. Rodi sudu pao pator, rodi sudu pato luhot diaka na meribu-ribu na makabiar na makoholongnya inna. Jadi di hita salu na asa unang manian bako si paula-ula hapor siota. Alai tetap mas yang nasa rohata hita laho mamuji-muji di batang. Jala toktong ma
si malolokta terarah hola tu debata. Molo debata do namia di bagasa rohata amanginang na pasti tajamot todo hapor siotai. Dang raus hita disi. Alai na pasti molo taida godang dope na raus di hapor sionna. Godang dope na sopola sepenuh hati memuji debata. Ganupari doro tu bagas joro alai ganupari dotong mabahen aka kejahatan. Dibasudo hajahaton nai dohok ro tu bagas joro di hari minggu nai. Jala musenang di hari holang nai musenang toktong mamuse patupa aka kejahatan. Mengalului dia ma dalam ni hepeng. Na sosial dalam na petaho di ulama. Jadi gudang doa aka jolma na mangulahon aka sisongono na manginang. Jadi di hita saluhuna mari kita lihat diri kita masing-masing bohado tutu persitutuota marado perdebata memuji-muji ibana. Asatarida manyan holong ni rohata marado perdebata. Molonunga di pasaha debata holong ni rohana tu hita ahama balosta tabahen tu ibana. Songo dia do tutu hita laho marsoba tu ibana. Asa unang manian tapatakang rohataya te manginang. Alai disudiaka perdalanan ningoluta tajamot toma hapor siotai. Jala tatabur tabori ma hapor siotai. Unang gabi marpepeng hapor siota. Ay molo sada tanaman na hurang pupuk marpepeng do. Songo ni manang hapor siotai. Molo say dipupuk do ibana ditabor-tabori ibana mangerbang. Bulung na perata jala merperbuehon perbue nauli na denggan. Songo ni mana kita di perdalanan ni ngoluta. Asatarida ma bohado tutu hita mersitutu marsoba tuadopan ni debata. Alai molo hola songo ni do parsobau ta amanginang daktarida perbuena badang nabi no to beate. Sia sude aka pangalahotai, sia naka pakatayota, sia sude ikut tarida manian. Bahwa kita ini adalah anak Tuhan. Itor tarida hita halak Kristen. Unang do molo kalungta tarida madisi salib, ating-atik tape salib, hape pangalaho. Lobi-lobi sian preman. Makatai pe pasaran. Jala musenang kasar-kasar dohot akalan na asing kan, maburay dongan na pe olo. Hape na kinan salib do korung-korungna. Go do na songonon amanginang. Jadi dihita saluhu na marhite turpu jami taon tabereng matu dirita nunga boha tutu. Marsoba hita tuadopan di debata. Songo dia do peribadah hatai. Bako si paula-ula do manang nadang. Manang nababiar do hita tuadopan di debata manang nadang. Ay godang do songonina holan mangasang-asangi. Boyku do sude, tolapu do sude. Nahuula do on ubay na majadi ni namuse. Dan di situ sudah terjadi kecongkakan, tinggi hati. Alai taida maamanginang ise na pagi jakorohana patu torun ni debata do. Satok kido baino ni debata. Ala ibana do na jumadihon na tumapa sude. Di ibana do sude nasa huaso. Jala di taluho debata do huaso ni sibolis. Ima taingot. Jadi unang bea dong di tonga-tonga tao na manginang na patibo-tibo diri nate. Molo tung pe adong akka basa-basa ni debata, pasu-pasu ni debata di perdalanan ni ngoluta, unang magabe patubu gijang ni rohai di hita. Alai lemsere marohata, songon padi, songon sada padi ibana, lemerisi ibana merunduk do ibana. Songon ni manang hapor siotai. Tetap rendah hati. Jala ido na niajar honi debata, tutonga-tonga ni ngoluta ganuk mersada-sada. Ai siti ruo do huleho tuhamu asa, baheno muna ma songon na hubaini tuhamu. Tuaka dongamuna. Jadi hita penang, tapatuduho mai tuaka dongata.
Songo dia do tutu hita namar Tuhan, songo dia do hita maradopon aka dongata. Tarida mahita disi nasa toktong mamuji-muji debata. Jala ise na patakang rohana, taida ma amanginang dia ya sapusada didok, jadi pola maruariau di bagasan rimasu. Molotung masuk nasida tu para di anakku. Unang gabe tarimas debata, molo nungasahat hita tu ujungna. Artina di siamanginang gabe hona uhum hita, holan alani aka parangeta. Diaka perdalanan ningoluta. Di bagasa perdalanan ningoluta do hita amanginang laho pa ubaho rohata. Songon parupuan Samaria na benar-benar do ibana rupani adong hai baruo di bagasa ngoluna du pajupang ibana doho debata doho tuhata Yesus. Songon imanang hita di perdalanan ningoluta. Ganu pari hita pajupang roh tu bagas joro doho debata adong manian roha nai baru di bagasa ngolutaon. Jala di somma hita gabe boy mangula-ulau tas yang nasaroha, marsoba tu debatas yang nasaroha. Tapa tuduh mai, ganu pari ganu tiki. Jala tapadao masude aka bako-bako kejahatan. Sebagai sang ngoluta tajamut toma hapor siota. Asa unang raus hita diaka hapor siotai. Ala tetap mamangerbang jala toktong mar perbuehon perbue na denggan. Jala ido nani iglin debata sia perdalanan ni ngoluta. Amen martanyang mahita. Ido tutuale Tuhan toktong dohami marula-kula madok moliate tuho disaluhu na asi doh denggan ni basam na madongani ngolunami sahatu tikyon. Terlebih le Tuhan dihatam naung hutangi ho kami toktong ajari pergogoi perbisuhi hami asa tahu hami le Tuhan mangulahosa jala toktok kami mangasahoko di perdalanan ni ngolunami asi marohama le Tuhan asa sa toktok kami marsoba tuho sien nasa rohanami. Jala mangula ragamnya kasiulan nami, sian nasa rohanami, nang dinama kaholongi dengan nami pe, toktong ale Tuhan sian nasa rohanami, atau ale Tuhan positutu rohanami, nahodo toktong nama dongani hami saluhutna, nang ale Tuhan di hami saluhutna na pungu di bagas joromon nuaing, toktong lehono mole Tuhan hahi pason, lehono muha gogoon habisuho tuhami, asamar gogo marbisu kami, di nama dalani ari-ari ni ngolunami. Pada umu masa luhut na akahosom elate sia tonga-tonga ni ngolunami alai tok-tok kami le Tuhan marsijakono dia kana humurang di tonga-tonga ni huriam terlebih le Tuhan tok-tong pasahato diri nami hami holan tutangan para siammu atau ngale Tuhan tok-tong pauba rohanami asa tok-tok kami le Tuhan wingot hami dengan nibasam dohot asin ni roham nasa tok-tong do le Tuhan suk-suk do mangerbang pasu-pasum di perdalanan ni ngolunami. Omahami saluhut na le Tuhan, pasu-pasu ngolunami sahat diho mahami. Marhite-hite Kristus Yesus martanya kami tuho. Amen. Tapuji Tuhan tahu mahita papungu pelean. Jehovah de matata, amen, haleluya. Sigon kita, nomundo di isina, amen, haleluya. Kita hinama, masukkan tujanaka, amen, haleluya. Masuk jalanan, Hallelujah.
dopani debata martanyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwani saluhu sileho-leho na denggan, doho nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hami masyan na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasya kami pilihanon, pati bulhon harajamu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami, godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maguarmu, saya Roma Harajamu, saya sao malo meniroham di Banua Tongon Songona di Banua Gijang. Lehon ma tuhami sedarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasar roh madamena tuto ditabe. Amin. Shalom, Horas, selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Untuk anak-anak kami, adik-adik kami, dungha bisa duksi pulau Namanginang, asa tabegema yana kota konser.